Now, ここ this で is where 登場して quantum くるのが dynamics comes 量 in. 子力学です。 I have been talking about 今ま the でお two 話ししてき divisions た of the four 人間の dimensions 内 in 面と nosology, 外面 the という inside ヌーソロジー and に the おける outside 4 of 次 a 元の human. 2つの区分は Yet, 物理学で they は can be ミンコ organized フスキー時空 geometrically と into two 複素ヒル distinct ベルト空間 spaces. と呼ばれてい In る、 physics, この場合複素 these 2次元で spaces す are ね。 known as 複素2 Minkowski 次元の spacetime ヒルベルト and 空間 Hilbert と呼ばれてい space. る2つの Hilbert 空間の space 間の consists 幾 of 何学的な complex 関 two 係の中で dimensions. 整理するこ This とを可能 distinction にしていき allows ます。 for a つまり reinterpretation of a 客観空 relationship 間、 between 外在の空 objective 間 or と external 主観空 space 間、す and なわち内在 subjective の空 or 間の関 internal 係を space. 相 In 対 other 論的 words, な時空 this と量子 reinterpretation 論的な involves 空間の viewing 関係 them と as し a て relationship 思考してい between くことが relativistic 可能になっ spacetime てくるという and ことなんで quantum す。 space. 量子は Considering the 物質 quantum の根 realm 底 as を the 作るものと foundation され of ているわ matter, けですか this ら、 revolutionary この思考 concept は can be seen 空 as 間 the を通して inception of 物 ideas 質 in と thought. 精 This 神の noble 統合を idealism 試みる seeks to イデア unify 的思 matter 考 and の spirit 立ち上げ through と the も言え framework ま of す。 space. ここ In では this その基本と exploration なる部 here, 分を I will 簡単 concisely に説明 explain しておき its ましょう。 fundamental principles. まず First, 先ほどの in the 図の previous figure, 0 a S location observed by the 0か four ら S dimensions が作 formed る by the 4次 origin 元によっ O, て the 観 point 測される 0, 場所は to ミ S ンコフスキー時空 corresponds に to 当たります。 Minkowski spacetime. ミン In コフスキー special 時空は relativity, 特殊相対論におい Minkowski て次のよう spacetime な方 is 程式 given で by the 与えられ following ます。 equation. S S 2 squared 乗イコール C 2 equals 乗 T C 2乗 squared マ T イナス squared X 2乗マイナ minus ス Y 2 X 乗マイナ squared ス Z 2乗 minus Y squared まあ俗に minus 言う4次 Z 元不変 squared. 式というや This つですね。 equation is commonly ここで referred to S as a 2乗は時 four-dimensional 間感 invariant 覚 equation. C It は高速 incorporates 度 the square of T は時 spacetime 間座標 interval s X, squared, Y, Z the は speed of 3 light 次元空間 c, の空間 the 座標 time を表していま coordinates す。 t, and spatial coordinates この方程 x, 式 y, は and 特殊 z 相 in 対性理論にお three-dimensional いて space. 時 This 空内の equation 2つの出 describes 来事 the 間の universal 普遍 interval な between 感 two 覚を記 events 述 in するため spacetime. のもの In で the す。 case この図 depicted の in 場 this 合、原 figure, 点 O と the 観 interval 測者の between 位 the 置 S origin の間 O がこ and the の時間感 observer's 覚に position 相当してい S ます。 corresponds to this time 一 interval. 方、 On S the か other ら原 hand, 点 the O が示 inverted す時間の direction 反 of 転 time 方向 from は S to the 数学 origin 的には O 4次 can be 元 viewed 時空から mathematically as 4 a 次元空間の transformation 変 from 換とみなすことが four-dimensional できます。 spacetime こ to れは four-dimensional 物理学で space. はウィック変換 Such a と呼ばれているも transformation のに aligns 当たり with ま what す。 is known as ウィック Wick 変換は rotation 特に、 in physics. 量子 Wick 場理論なんか rotation で is 使 a 用される数 mathematical 学的手 technique 法ですが、 employed in この変 quantum 換 field はミン theory. コフスキー時空 It の transforms 時 the 間座 time 標 T を coordinate t 4 in 次元 Minkowski IT に変 spacetime 換すること to the で imaginary 特殊相対 dimension 論の枠組みか it, ら4次元のユ effectively ークリッド空間 transitioning への from 変 the 換を framework of 実現し special ます。relativity to 数学的な four-dimensional Euclidean 操作です space. ね。 This operation で、虚 is 時間とい purely うのは時 mathematical 間 in に虚 nature. 数 i をか Imaginary けた time, 時間 its だとい time うことで multiplied す。 by the 簡単です。 imaginary unit t I. かける i で The IT equation is ということですね。 straightforward. ですから先ほど t 紹介した multiplied by 人間の I 内面から equals 人 it. 間の外面への4次元における Consequently, 反転というの the は previously 時間 discussed t から four-dimensional 虚時 inversion from 間 the inside of a IT への human 反転 to とい the う意味に outside な of a りま human す。数式で signifies 表 the 現すると inversion 次のように from なり time ます。 t to the imaginary time it. The S 2 mathematical 乗イコー expression ル is as まあいろいろ follows. Though numerous 計算の過程が書 calculations いて are ありますが、 involved, 最終 the 的に final は result C 2 is 乗 surprisingly T 2乗 simple. プラス S X 2乗 squared プラス Y 2乗プラ equals ス Z 2 c 乗 squared まあす t ごく単 squared 純ですよね。 plus 時間 T x を虚時 squared 間 IT に plus 変換するこ y とによっ squared て符号 plus がす z べてプ squared, ラスとなり converting time 4 t 次 to 元のユー imaginary クリッ time ド空間に it 変わるわけで yields す。 positive values for all marks, ここで生まれてくる4次元 transforming の the ユークリッ space ド空 into 間 a は four-dimensional 車 Euclidean 椅子 space. の天 The 才スティーブン・ four-dimensional ホーキング Euclidean が space that 無 emerges 境 here 界仮説と corresponds い to う what 説 Stephen の Hawking 中で termed the 距離感 imaginary 宇宙 time と呼んだものに universe 対応 in してい his ます。 theory of the no-boundary ホーキングは hypothesis. この無境界仮説の中で Hawking's theory 宇宙があ challenges the る特定の traditional 瞬間
assumed that 始まった the universe と had 考 a える specific のは間 moment 違っ of ており、 origin, 時間には asserting その that よう there な is no 場所 such は point その in ような境 time 界 and no 始まりですよ boundary ね。 labeled 始まりという beginning. 境界は存在しないという考え Instead, 方を示しま he した。 poses that
つ The まり universe 宇 lacks 宙 a には明 distinct 確な始 beginning, まりなど and なく time て、 does not ま extend た時間 infinitely が無 backward. 限に遡るということもな In く a て、 sense, 宇宙の under 始ま this り no は boundary 無時間的な hypothesis, ものとして the origin あ of る the 意味 universe ど can こ be にで found もあるよ everywhere, ということを示した characterized んで as すね、この無境 something 界仮説で。 atemporal. わかりますか？宇 The 宙には始ま universe, りなんかない。 devoid of a beginning, まあ、いいで implies しょうね。 that 時 time 間には has 始 no まりがない beginning. ということです。そし Similarly, て、といって time 時 does 間が not 無 go 限に backward 無限に indefinitely. 遡っていくこともない。 Do you follow? 宇宙の始まりは、 Through his extensive まあ、 research and ホーキングが calculations まあ on い the ろいろ計 universe's 算して調べた origin, んでしょう。そして he やったとこ concluded ろ、 that 最 it 初 was a は無 timeless 時間的 entity. なものとしてあった。そしてその無時 Furthermore, 間的な領域は since there is 無時 no 間な time わけ in です the から、 atemporal こ realm, の今時間と it 空間の exists 世界にお everywhere いて in the も space ど time. こにでも存在しているという、まあ、 Hence, そういう考え from 方です。 Hawking's ビッ viewpoint, グバン以前 the の世 world 界 before the は Big ある Bang 種時空の persists 影に隠 everywhere れ as a て latent 潜 entity 在的な concealed ものと within し the て shadow ど of こにでも space 存 time. 在している、 In まあ、 fact, そういう考 the え方を distinction 示したわ between けです。 time and space vanishes 実際 upon このウィッグ変 examining 換 the を wick 幾何的に見ると、 transformation そこにはもはや geometrically. 時間 This と空間の区 three-dimensional 別がなくなっ space, て、 previously 無限 conceived の as 広が an りとして infinite 考えられてい expanse, た transforms 3次元 into の a この空間 three-dimensional は spherical 4次元 surface, 空間という denoted ところに as 埋め込まれ S3, た3次元 embedded 球 within 面 a four-dimensional S3 というものへ space. と変化していきま Although す。 the concept of a 3次元球 three-dimensional 面 spherical S3 という surface, のは、まあ皆さん S3, 聞き慣れない might be 言葉だと思います unfamiliar, が、 it これ can be は envisioned 私 as た the ちが普通に one-dimensional 球 higher 面と呼ぶ version もの of の the 一つ次 commonly 元が上が known ったバ spherical ージョンだと考えて surface. ください。 In 2次 three-dimensional 元の球 space, 面は、 there まあ、3 exists 次 a 元空間の中 two-dimensional にあっ spherical て、 surface known これ as S2 と呼 S2. びま This すね。 surface can こ be れは2次元 visualized の as a 平面がこう two-dimensional 球面になっ plane た that もので has been す。 curved into a 一方、 spherical 3 shape. 次元 In 球面 contrast, S3 とい a うのは、 three-dimensional 3次 spherical 元空 surface 間自 denoted 体 as が S3  どの can be 方向性を understood とっ as て a もこ self-contained う戻ってくる three-dimensional 円になっ space. ているような Within this closed 閉じた space, 3次 the 元の three 空間と dimensions 言っていいでし themselves ょう。 form 通常の circles, 3次元空間のように allowing 無 for 限 a に開いていっ continuous てない loop わけです。 in any ぐる direction. ーっと回っ In て this きて space, X 方 each 向も円にな dimension, ってる the し X, Y 方 the 向も円 Y, になってる and the し Z Z 方 direction 向も円 is に a なっている。 circle that returns そうい upon う空間 itself. 的な形態 Thus, のこと unlike を typical 言います。 three-dimensional space, S3 is まあ not 人間の今の infinitely 僕らの open. 頭では Our 想像 current できま human せん。 brains have まあ difficulty ちょこっと comprehending ヒン such a トを言っておく spatial と、 form. 対象と To してそれを provide a 捉えるこ hint, とは I may できま say せん。 that we cannot こ grasp の or 3次元球面 visualize it の意 as 識 an 的な意味につい object. て In は、 other いずれ words, この研 we 究動画 cannot のシリーズで objectify も詳 such し a く発表してい space. く予 This 定です series of が、 research videos delve 量 into 子 the 力学で profound は、この3 significance 次元 of the 球面というやつ three-dimensional が、 spherical 電子 surface や in クォークとい relation っ to た物 consciousness. 質 Within the 粒 realm 子 of のス quantum ピンの mechanics, 変 when we 換、まあ examine the 回転ですね。 transformation of このスピン fundamental の変 model 換において、 particles such as この3次元 electrons 球面 and の形 quarks, が we encounter a transformation of particle SU2 という spins 複 that 素二次 unveils the 元 shape 空間 of にお this ける回 three-dimensional 転 spherical 群の形として surface. 登 This 場してき shape, ます。まあ単純 S3, に量子力 manifests 学 itself の as 空間というの SU2, は the special 単純な4 unitary 次元では group な of くて、 degree 同じ4次 2, 元で which も represents 複 the 素2 form 次 of the 元、 rotation 複 group 素平面から within a 2枚 complex 重ね合わさった two-dimensional もの、 space. By way of 複素平面っていうのはこれ explanation, the 複素 spatial 複素 domain 1 of 次元で quantum 2次元で mechanics す is か not ら、 a simple それが2枚 four-dimensional あっ space, て but a 複素2 complex 次元で two-dimensional 4次元 space, という構造 i.e., の4次元 two 空間を作って complex います。 planes そこでの superimposed 回 on 転 each 群 other. の The 形とし complex てこの plane is 3次元球面 two-dimensional が when 登場してく considered る to という be ことです。 formed from real number まあ単純 coordinates, に簡 but 単に言えば、物 one-dimensional 質 in 粒 terms 子とい of うのは、 complex この number 3次元球 coordinates. 面 A の形を持 four-dimensional ってい space, る which とい is う a ことです。 complex まあある意 two-dimensional 味工 space, 事の is 存在 formed にな by っているわけ combining です two ね。 complex で、この planes. 回転 The は、 quantum realm ここに creates a 示すよう four-dimensional な space with such a 2×2 の4つ structure. の複 Within 数 this の行列 complex で表すこ two-dimensional とが
space, the rotation group manifests as a three-dimensional spherical ちょっとや surface や in こしいかもしれま four-dimensional せんね。数 space. 学を知らない人 In はね。 essence, まあ matter SU2 っていうのは particles まあ possess a X プラス three-dimensional YI spherical と B surface プラス S3. IV So, という this その characteristic 2つの elevates them to the ク realm ソ of 平 higher 面上の dimensional まあ entities. 合成によってでき Moreover, ているって the いう感じです rotation of ね。 these ここ particles で can be X、Y、U っていうのは mathematically 実数で described すから、これが using a 4次元を matrix made 形 up 成 of しているこ four とになりま complex す。 numbers arranged で、 in a この 2 4 by つの 2 実数 grid 次元が as 4次 shown 元空 here. 間のもと Roughly になってい speaking, るということです SU2 ね。 can be understood as the composition of SU2 の two 場合、行 complex 列式 planes, が1 x である plus 必要っていうの yi があって、 and u 行 plus 列式は iv. 次のように計算 Here, されます。x, y, で、
U and V represent real numbers, resulting in 4 dimensions. These 4 real dimensions give rise to the concept of 4-dimensional space. Within the context of the SU2 group, the determinant must equal 1, and its calculation follows a specific formula as this. Then, the formula becomes in a simplified form as follows. どうですか？この赤い囲みで表された部分。 You can see that the formula in this red box area, the part I just read out, precisely aligns with the formula that appeared earlier in the weak つまりここで transformation. 何が言いたいのかというと、 What I am trying to convince you here is that when we discover the 4-dimensional space called depth that breathes in the direction of the outside of a human, rather than remain dwelling in the space-time of the inside of a human, we will acquire that this depth is somehow connected to the space of complex 2 dimensions that constitute matter particles. つまり素粒子とは In other words, elementary particles can be viewed as a physical manifestation of the field of our subjective space, or depth. 考えることができるということです。今日は詳しくは説明しませんが、 Newsology's primary objective, which I will not elaborate on today, is to comprehend subjective space as the space of duration and structure the space mathematically. そしてそこに現れてくる構造を Upon overlaying the structure of the duration space with the mathematical frame of quantum mechanics as mentioned, we can concretely demonstrate that this duration space that supports our immanence is isomorphic to the space of elementary と particles. いうことを具体的に論証を立てていくことにあります。 Through my arguments, I aim to demonstrate that the universe originates from the subjective side of space, or our spirit. My goal is to develop an immanent cosmology as a novel ontology through the perspective of modern physics. As I mentioned previously, subjective space, the outside of a human in nosology, precedes space-time, the inside of a human, in terms of ontological priority. Furthermore, the universe is not a physical reality, but rather an entity directly linked to our spirit, which is rooted in each individual's subjectivity. This perspective represents a groundbreaking worldview and a fresh understanding of human beings for the coming age. Until now, our focus has been limited to 4-dimensional space-time, the inside of a human. We have sought the cause of this universe's existence within the objectified model found there. On the contrary, while religions and philosophies have extensively explored the subjective realm, our minds and spirits, which are the outside of a human, we have not yet succeeded in finding a comprehensive structure for it. If we continue to hold such a biased perspective on the world of being, we will be forever trapped in this endless history created by external time. From a nosology's perspective, such a notion of human history as a product of linear time is the very place of the matrix I mentioned earlier. In his profound essay, Thesis on the Philosophy of History, German thinker Walter Benjamin employed Paul Klee's work, New Angel, Angelus Novus, as a motif to express his unfulfilled feelings about humanity's confinement within a linear historical time frame. To conclude this research video, I would like to introduce you to Benjamin's essay. Through this essay, Benjamin also seems to express his yearning for humanity to transcend the constraints of space-time.
A clay painting named Angelus Novus shows an angel looking as though he is about to move away from something he is fixedly contemplating. His eyes are staring. His mouth is open. His wings are spread. This is how one pictures the angel of history. His face is turned toward the past. When we perceive a chain of events, he sees one single catastrophe which keeps piling wreckage upon wreckage and hurls it in front of his feet. The angel would like to stay, awaken the dead, and make whole what has been smashed. But a storm is blowing from paradise. It has got caught in his wings with such violence that the angel can no longer close them. The storm irresistibly propels him into the future, to which his back is turned, while the pile of debris before him floats skyward. This storm is what we call progress. また次回をお楽しみに。